dab ntxoog noj neeg tag nrho ib zaug. Nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv thov ua tsaug nej lub me sij hawm uas muaj nuj nqis uas nej tseem tig los mloog kuv nyob rau lub sij hawm tam sim no. Ntawm no kuv yuav los tham txog ib zaj dab neeg uas muaj tshwm sim nyob rau sab Muaj Moj, nyob rau lub zos Pha Dees na, rau peb sawv daws tau mloog hais tias zaj dab neeg no nws ho mus zoo li cas yom. Thaum ntawd ces kuv tseem me me, kuv tseem muaj li 5 xyoos xwb. Qhov kuv cwj zoo zoo tau hais tias nws muaj tseeb tiag tiag li. Thaum ntawd ces peb nyob rau lub zos nram hav no, peb nyob hauv qhov tiaj no, ces muaj ib pab Hmoob Xyooj muaj li plaub tsib caug yim los nyob rau sab tim ntas roob sab tid thiab no ces lawv nyuam qhuav los nyob kiag xwb. Sab niag ntas toj sab tid ces nws kuj muaj ntsis ntxhab tsawv ces lawv los khawb quav tsev no ces tseem khawb raug cov niag nas liab ntswg coob tas zog no ces khiav pes xub ua daim daws rub rau no xwb. Lawv ces ntshai li ntshai lauj, lawv lam ua xwb, lam ua tsev lam nyob xwb. Ces cov niag nas ntawd no ces thaum ntawd nws ho khiav tas, ces lawv ua tsev nyob twb, lawv twb nyob nyob tau ntshe thiaj muaj ib xyoos. Ces cas nyob nyob ib tug xiam, nyob nyob ib tug xiam los mus lauj. Ces lawv mam li saib ntoj neeb nthuav yaig saib los tsis pom li. Ces muab hais los ces nyob rau xyoo kiag xyoo thib ob ntawd ces lawv nyob ntawd ces yeej tsis dhau tsib hnub ces yuav tsum laib pam ib tug neeg li xwb. Thaum ntawd ces yus me nyuam yaus ces yus mloog rau sab roob sab tid ces nruas nrov nti ntwg nti ntwg xwb ces yus ces yeej tsis tau luag li ntag na. Yeej tsis tau luag li ces nyob rau hauv tsev xwb. Ces muaj ib hmo, ces muaj ib tug txiv ntxawm nws ua daim teb ntawm qaum kev ntawd, ces nws mus hlawv pawg teb tag nrho xwb, cov hluav taws nyuam qhuav tuag tag nrho xwb. Ua cas peb cov me nyuam yaus coob coob peb pheej nyob ua si. Qhov niag ntawd peb nyob ntawd ntsia rau sab tim thaj teb ntev, sab tid nws kuj tsis deb thiab, pab mas li 100 tawm mev xwb. Peb nyob nyob dhia ua si ntawd ua cas peb mam li tig ntsia mus rau tim thaj teb, kuv txiv ntxawm thaj teb tid, ces kuv txawm hais rau lawv hais tias, ua cas twb lig lig twb 7 moos no lawm cas kuv txiv ntxawm ho tseem hlawv teb tim qaum kev tid ne? Ces kuv tab hais li ntawd rau lawv ces lawv ntsia ces lawv tias, ub, hlawv teb tiag yom, tiam sis mas nws cig liab cig ntsuab ua ib kab sab ua ib kab sab no, pom ces yeej yog tsib rau kab sab mas ntev li ntev, suav tsis txheeb li. Ces kuv nroo ntawd rau peb cov niag me nyuam yaus thiab thaum ntawd yus yeej tseem me thiab ces kuv tseem nkag los hauv tsev no ces kuv tseem hais kuv txiv hais tias, txiv, yuav ua cas txiv ntxawm twb lig lig no cas ho tseem hlawv hlawv pawg teb nyob puag tid? Ces kuv txiv mam saib kiag mus rau sab tim thaj teb tid ces ub, ntsa vus xwb. Ntsa vus tim thaj teb tid, cuag npaum li thaj teb tid muab hlawv kub hnyiab mas txaus ntshai tiag tiag lawm. Thaum ntawd yus me nyuam yaus xwb mas tsis pom qab ntshai dab tsi, tiam sis mas luag tej laus luag paub hais tias yog yam ntawd ces luag tej laus nthe kiag cov me nyuam ntawd mus tsev du lug. Ces los kiag rau hmo ntawd rau tag kis kiag kuv txiv ntxawm thiab kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem mus nrog kuv txiv ntxawm lawv cog ib co niag qos rau sab tid ces lawv mus xyuas ntawm qhov peb cov me nyuam yaus tab pom ua kaj sab liaj ploog ploog ntawd ces lawv mus xyuas na, ub, cov niag pob coos puaj mas cov niag qhov nas mas pleb tshawb khiv liaj vwj vog rau ub rau no xwb lauj. Ces lawv cia li tsis tau luag ua thaj teb ntawd li. Ces lawv txawm cia li tsis cog qos kiag na hnub ntawd na, ces lawv txawm los tsev kiag. Ua cas ib chim yuav tsaus ntuj xwb ib tug Hmoob Xyooj tam sim mob ntawd nthav mob ncees nthav tuag kiag thiab. Ub, txaus ntshai tiag tiag. Ua rau lub zos Hmoob Xyooj ntawd nyob tau ob xyoos ntau xwb, tsawg kiag ntawd na. Lawv ntshai dhau hwv lawm ces lawv thiaj li mus tos kiag ib tug txiv neeb tuaj ua neeb saib. Tus txiv neeb ntawd mas lub npe hu Kuam Tsab no. Ces nws tuaj ua kiag thaj neeb tag nrho ces nws mam qhia kiag rau lawv hais tias thaj tsam ntawd nws tsis zoo ua vaj ua tsev nyob no ces cov Hmoob Xyooj thiaj li tau kiag mus nyob kiag rau sab nraum lub roob ntawd tiam sis nyob sab nraud nraud lawm, nyob ib qho deb tsawv kab tias xya yim kilomev rau sab nraud lawm thiab. Ces kuv niam peb thiab kuv txiv peb los kuj mus ua ib thaj qos nyob rau sab nraud lub roob uas hla kiag lawv cov niag qub zog cov quav tsev ntawd rau sab nraud thiab, hla kiag tej niag ntxa ntawd sab nraud thiab. Mas thaum peb mus ua teb qos nyob rau sab nraud mas yus twb loj tsawv lawm, twb txawj cuab ntxiab cuab noog cuab nas lawm ces yus kuj mus yos yos cuab ntxiab raws tej niag roob ntawd, kuj pom pom tej niag pawg av tej niag pawg av cuag lub ntxa, tiam sis mas thaum ntawd yus yeej tsis tau paub tias xyov lub ntxa no yog lub zoo li cas, yus tsis tau paub li os. Ces twb los tau tom qab no cov laus mam qhia tias tej neb pais pais ntawd muaj ntxa xwb, ntxa li ntxa xwb ces ub mam li tsis tau luag ces mam li rov qab mus, cov hlob mam coj mus cuab ntxiab no ces mam mus ces yus ntsia qhov twg los cas pom ntxa, ntsia qhov twg pom ntxa xwb. Lub twg ces zoo li pob tsoos puaj ces yeej yog ntxa tas li, twb tsis tau suav cov hais tias nws nqig av nqig tiaj lawm, suav tib co tias nws su ntawd xwb ces yeej yog ntxa ntau kawg kiag lauj. Ces yeej tsis tau luag li ub. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces cov laus los kuj nyiam nyuj sib nraus, nyiam kaw nyuj sib nraus peb plaub tug thiab ces, thiab kaw npua li plaub tsib tug thiab ces yus niag tab tom kawm ntawv nyob hauv zos hauv ces yuav tsaus ntuj ntawd ces laib mus khawb qos los pub npua thiab laib mus txiav zaub nyuj los pub nyuj no thiab ces thiaj li tsis txawj tau luag. Ua yus pob tw mas muaj qhov muag tag li. Mus txog ze mus pom cov hmab es kuab taws hnyuv tawg pa daj daj ntawd ces plaub hau ces xob zaws, plaub hau ces tsa zaws zaws xwb. Cov laus txawm hais tias cov hmab es tawg pa daj daj ntawd mas muaj dab no thiab mas yus mas haj yam ntshai mas yus twb tsis tau luag ntsia cov hmab ntawd thiab mus, yog tias thaum twg yus mus taug txoj kev ntawd mus mas yus dhia ceev ceev, ces dhia ceev ceev, dhia ceev ceev, yim dhia ceev xwb mas yus mus kom dhau plaws thaj tsam lub roob ntawd rau sab nraud ces mas yus thiaj li tau luag. Ho thaum twg yus khawb qos tag nrho los los txog thaj tsam ntawd ces ntsia ntsoov txoj kev tsis ntsia tom tej li, dhia ceev li ceev kom dhau plaws sab nraum no xwb mas tawm plaws nraum lawv teb zaub nyuj sab nraum no mas yus thiaj li tau luag thiab tso siab tias yus los dhau qhov txaus ntshai. Sim me neej no lawv thiaj li txawj txaus ntshai txoj kev ntawd na. Hav zoov nuj txeeg dub nciab xwb es yus tib leeg es tib lub me kawm los yog es tib rab khib, nqa ib rab hlau los yog nqa ib rab liag, Es taug kev tuaj mus twb yuav tsaus ntuj hnub twb yuav poob qho mam li rov qab los. Muab xav los txog tam sim no mas ntshe pob tw twb tsis hais pob tw muaj qhov muag xwb qwb los ntshe muaj qhov muag tag nrho li thiab lauj. Ces thaum ntawd ces muab hais los ces lub roob ntawd los kuj ntxa li ntxa tshaj plaws xwb ces muab hais los ces yog tias leej twg pais txog tid lub roob tid no ces pom tej pa daj daj ntawd ces yog yus pheej ntsia ntau ces ib pliag yus cia yuam yus tus kheej noj. Muab hais los ces lub roob ntawd kuj tseem txaus ntshai kawg kiag li. Ho muab hais txog cov nas no zoo li kuj ho tsis tshua pom li cas lawm thiab, tiam sis kuj tseem txaus ntshai kawg li, yeej tsis tau luag mus yav tsaus ntuj. Vim hais tias thaum ntawd mas cov Hmoob Xyooj uas tuaj tuaj sab nraud tuaj saib kwv tij sab nraum no los kuj tseem tuaj thiab ces tseem maub tuaj ces tseem pom ib tug dawb paug nyob ntawm ntug kev ces tseem tsis nti li ces lawv tuaj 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 ces lawv nws tsis khiav li ces tuaj tuaj pawv ces lawv cia tuaj lawm xwb ces nws ntu kev ntawd muaj ntsis txias siab ces kuj tseem tsis tshua tau luag mus tau txoj kev ntawd hmo ntuj no na. Yog tias tsis zoo sij hawm no ces nws kuj tsis tawm li ntawd thiab, ho yog tias zoo zoo sij hawm no ces nws kuj tuaj sawv tib tug dawb paug ntawm tej ntug kev ces yus los ces yus yeej tsis tau luag li no. Kuv muaj ib tug yawg laus uas tso nyuj nyob rau sab nraum nraud lawv lub zos Hmoob Xyooj lawv nyaib mus nyob rau puag sab nraud. Nws maub tsaus ntuj sab nraud los, nws los txog ntawm ntu kev ntawd ces tseem pom ib tug dawb paug ntag na. Nws kuj thaum nws los no ces kuj tab tom yuav zoo kab teeb kuj tsis zoo kab teeb, kuj tseem pom kev thiab tsis ntxiv kab teeb no ces nws kuj tsis kab teeb no ces nws los los ces txog ntawd ces pom tib tug plaub hau ntev ntev ho dawb paug, hnav tsis tsho dawb paug tig rau sab nram hav zoov sab nram cov niag hav xyoob, plhaub qe hav xyoob. Ces nws tsis tau luag li ces nws maj mam los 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 ces nws los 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 ces los ze ze kiag ces cas ntxim yus yuav saib pom tus niag ntawd khav khav lawm no ces nws tseem pawv kiag lawm no na. Ces tseem pawv kiag ces tsis pom lawm ces plaub hau mas xob vus ces nws yawg laus ntawd tseem los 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 dhau plaws ces nws cia li los lawm tsev xwb ces yeej tsis tau luag li. Yawg laus tseem piav li ntawd thiab ces peb cov me nyuam yaus ces thiaj yam tais caus na. Xab phob kuv kiag ces txij li thaum tus yawg laus hais ntawd tag xwb ces kuv yeej tsis tau luag mus tshwm kiag nraum pem thaj qos nraud li lawm na. Ces los twb los tau ob xyoos tom qab no, kuv twb loj lawm thiab kuv twb ho mus kawm ntawv nyob rau nram nroog lawm. Ces cas thaum kuv kawm ntawv lawj los lub sij hawm li 7 moos 8 moos thaum yav tsaus ntuj ntawd, kuv txawm tawm mus da dej. Cas kuv tawm mus no has twb muaj ib co phooj ywg coob coob lawv nyob sab pem. Lub niag caij ntawd mas yog lub niag caij tab tom yuav noj peb caug no tsawv ntawd ntag. Ces lawv twb rauv taws thiab lawv kuj ho noj mov nplej tshiab zawm zaws thiab. Cas lawv rauv taws zawm zaws pem nte taws pem, ho kuv ho tuaj mus da dej sab nram no. Cas kuv pom ib lub ya nrov vwb cuag npaum ib lub nyab hoom ya tuaj mus mas nrov loj tiag tiag, ho cig ntsa vus cuag npaum li lub dab tsi kub hnyiab, lub cub tawg ya puag saum ntuj saud. ua rau lub ntiaj teb no ces kaj xiav lus liab plaim, kuv ces ua rau kuv cia li saib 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 ces kuv cia yuav ntog yuav ntog yuav ntog li ces kuv saib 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 ces ya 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 puag pem lub roob pem los mus ploj ntais puag nram, puag sab nram tw roob nram no lawm. Ces kuv kuj thaum ntawd yus tsis tau paub thiab mas yus tseem xav tias ntshe yog nyiaj ya nrhiav noj no. Kuv mus tham tham rau ib co laus, cov laus lawv hais tias tsis yog nyiaj nrhiav noj, yog muaj tej yam uas tsiaj, muaj tej yam dab tsi nws ya tawm tuaj mus naum yaj los yog tuaj mus nrhiav noj xwb. Ces kuj ua rau tseem txawv kawg kiag. Muab hais los txog ces twb los ntev ntev xyoo no lawm, tau peb plaub caug lub xyoo no lawm, muab xav tias tej zaum nyaj lawv muab ua liaj ua teb do tas lawm, nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab. Ces tam sim no lawv lub qub zog ntawd kuj tseem muaj tej niag txiv hmab txiv ntoo tseem nyob ntsuag qees li txiv Cab Thoj, txiv Maj Phuv, txiv Nkaus Taw kuj tseem muaj thiab na, ntawm lawv lub qub zog ntawd. Tam sim no ces muab hais los lawv muab ua teb tag lawm ces nws kuj do do lawm ces yus kuj ho tsis nco qab ntshai dab tsi thiab. Ho yog zoo ib yam yav tag los hav zoov ntsuab xiab hav zoov nuj txeeg xwb ces yeej tsis tau luag li ntawd na. Ces zaj dab neeg no nws kuj ho los xaus li no ces peb muab tham li no ua ib txoj kev rau peb thiaj tau paub tias nws yav tag los nws zoo li cas. Ces tom qab no kuv yuav thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej pab txhawb kuv txhawb.